Hi, nyob zoo peb txhua leej txhua tus lug sib ntsib huv dlaim video no. Kuv yog Cua Yaj, and then kuv tag tag kuv nyob Xiav Khuam, kuv nyob Xiav Khuam hab kuv nyob huv Phoo Xoo Vam Xiav Khuam, and then kuv nyuam qhuav tuaj txug tim USA no le kws yuav los tau ib xyoos xwb. Tab sis kuv lug ntsib mej no tsis muaj dlaab tsi hab. Ok, kuv nov qab has mej tab sis kuv yuav has lug Moob Leeg os, tab sis mas muaj leej twg tsis txawj lug paub tsis los yog tsis nkag sab lug Moob Leeg no tes mej comment rau kuv has kuv paub na. And lwm dlaim no tes kuv mam li has lug Moob dlawb. Yog Moob Leeg zoo hab no los mej paab like rau kuv hab subscribe hab nyem lub tswb rau kuv hab na. Ok, so kuv lug ntsib mej no kuj has tas tsis muaj dlaab tsi ntau los kuj yeej muaj dlaab tsi ntau hab. So, yeah, it's like, yeah, kuv yuav tau has txug has tas yus yuav npaaj yuav, yog has tas hnub twg mej muaj ib tug luab tim nuav na, es nwg lug saib koj, koj niaj nyam nwg, nwg nyam koj lawm hab, es mej yuav txav txiv sab yuav ua mej tej ntaub ntawv le caag, le kws mej yuav ua sib yuav los yog mej yuav ua K-1 visa, es mej yuav pib ua le caag no. Tab sis ua ntej yuav txug qhov hov no tes kuv lug qha mej has tas thaum pib mus txug thaum xaus yog muaj dlaab tsi na. Rua qhov has tas kuv ua K-1 visa, kuv qha mej has tas kuv ua K-1 visa. Oh yeah, ok, tes lug txug qhov K-1 visa hov no tes K-1 visa hov yog sib qhaib xwb os. Tes yog peb yuav sib qhaib no xwb no tes peb yuav ntseeg tau rua peb tug kheej tau le caag tas peb yuav tuaj tau hab tsis tau, rua qhov sib yuav yeej siv sij hawm ntev mej yeej paub. Sib, tab sis kuv ua ntej yuav txug qhov hov no tes kuv qha mej paub has tas K-1 visa no qhov zoo yog sib has tsawg hab nwg yeej muaj qhov has tas yeej yuav laug le kws sib yuav los yeej sib yuav kag le los yeej yog hab os. Tab sis mas ua ntej yuav txug qhov hov no tes kuv yeej yuav qha mej tas thaum pib ua le caag txug thaum xaus hab kuv yuav qha mej fill cov ntaub ntawv qhov tuab si na, ntaub ntawv kws mej yuav sib yuav, mej mus yuav tim kheem lug na, kuv yeej yuav qha mej fill tuab si os. Tab sis txug qhov hov no tes kuv nij mej kom ib mej muaj dlaab tsi ua ntej kws mej yuav npaaj ua ntaub ntawv sib yuav na. Ib, koj yuav tsum muaj passport na. Ob, xam mab nua khuas na. Peb, npam pab cam tuas na. Plaub, koj cov, yog koj yog ib tug tuab neeg kawm ntaub kawm ntawv no tes txawm has tas koj tsis kawm sab sab, koj txawm kawm txug hoob 5 hoob 10 tawm xwb los koj tseg koj tej npam qhab ne los koj tseg koj tej npam pab kaj na, ca es txug thaum koj mus xam phaj na es puab yuav has tas koj puas kawm ntawv. So yus yuav tsum tas yaj kuv yeej kawm hab, kuv yeej kawm hab na. So nws qhov ntawd yog qhov kws koj nij ca no, es nws yeej tseem ceeb heev rua koj hab os dlaim ntawd na. So qhov thib ib kws hnub no kuv lug qha koj npaaj rov qaab has dlua ib zag na, passport hab npam pab cam tuas lauj, xam mab nua khuas lauj, koj tej ntaub ntawv kws koj kawm hab, tshuav ib qho yog npais ceeb kawm na, koj dlaim birth certificate na, los yog npais ceeb kawm na, and plaub tsib dlaim yaam kws koj yuav tsum tau muaj hov. Tes koj muaj taag txhua tsav txhua yaam no lawm no tes koj mam le mus npaaj yuav dlaim form, dlaim form tim kheem na yom, peb mus yuav tas yug xaav yuav los yog qhaib ntsug tuab neeg txawv teb chaws os, koj txhob mus has tas yuav na, koj has tas xaav qhaib ntsug tuab neeg txawv teb chaws no, le kws khub mab xwb os, tes puab mam le muab dlaim form hov rau koj, so koj txhaj le tsis poob nyaj na, rau qhov ib dlaim form hov xwb nyuam qhuav pes tsawg yuav dlaim le kws xyaa dlaim los yim dlaim hov xwb puab twb has 1500, tes koj yuav dlaim hov lug ca na, pig kig le yog mej xaav paub dlaab tsi ntxiv no tes comment na, es kuv mam le qha mej, kuv yuav qha mej fill txhua tsav txhua yaam kws nyob huv dlaim form hov, tsuas yog mej qha kuv paub has tas mej nij kom kuv paab rau xwb mas, and then kuv yuav lug ntsib mej le kws pig kig los quas neeg tej kws kuv muaj sij hawm lug ua video hab qha mej txug yuav sau cov ntaub ntawv hov le caag, rau qhov tas puab chaw nyob tim no hab peb chaw nyob tim ko tsis zoo ib yaam na. Thaum kuv ua los kuv yeej muaj qhov nyuaj hov hab. So tam sim no kuv tsuas nij kom koj mus npaaj koj cov ntaub ntawv everything ready rau kuv ua ntej xwb. And then kuv yuav qha koj ua tej ntaub ntawv, qha has tas koj yuav mus txhais ntaub ntawv le caag hab koj yuav mus xa ntaub ntawv qhov twg rau koj tug tim hlub tim no hab. And then ntev npaum le caag koj mam tau koj tug VNT number, VNT number ntawd yog tug kws yuav coj koj mus xaav tshuaj hab yuav teem sij hawm rau koj mus interview hab. Es kuv yuav qha txug everything hab koj yuav npaj koj tus kheej koj yuav ua li cas txug hnub kag koj mus interview koj txhaj yuav xam phaj tau na, hab koj txhaj yuav pass koj le interview na. Es nuav yog ib qho kws tseem ceeb kws peb yuav tsum tau take hab peb yuav tsum tau rau sab rau. Kuv mam li lug nrib mej rau lwm daim video es tam sim nuav koj rov mus npaj koj cov ntaub ntawv hauv ua ntej xwb es kuv lug qha koj sau daim form hov. Li kws ob peb hnub tom ntej no yog mej xav paub sai no los mej comment na, mej comment hab has kuv paub tas hej peb nej sai, so mej ua mej hoob los yeej tau, mej tsis tag nej tuab neeg paab rau qhov kuv twb ua kuv tus kheej hab nws yeej yug yeej tuaj yug le nuav hab kom lwm tug ua koj poob nyaj ntau ntau los yeej ib yaam hab xwb. Hab zoo dlua ib qho kws kuv nej kom yog mej paub ntaub ntawv mej ua mej tus kheej na. Rau qhov yug ua yug tus kheej no tes yug sau dlaab tsi los yug paub tas yug sau dlaab tsi mog, ho koj muab rau luag ua no tes yug los rau yog sau le kws los tej qho na yom, tej qho ntawm tus kheej na tes los sau mus tes koj thaum mus txug xam phaj los mus txug ub txug no los tej noog tes koj tas puas yog le no ne, puas yog le hov no ne, koj tsis muaj qhov has tas maj cai na, qhov maj cai los yog confident na. So kuv xaav yuav has le caag, kuv xaav caw koj kom koj ua koj tug kheej es txug hnub mus xam phaj es koj txhaj le yuav paub has txug koj tug kheej rua puab hab txhua tsav txhua yaam kws koj hab koj tug hlub meb sau no tes nwg txhaj le yuav sib ncaaj es meb noog thaum twg koj mus xam phaj tes puab has le, puab has tes koj txhaj le has ncaaj na. So qhov no yog qhov tseem ceeb kws kuv lug ua daim video no, kuv xaav kom koj hab koj tug hlub meb tau nyob ua ke hab, rau qhov tas nuav yog ib qho kws peb txhua leej txhua tug tsis muaj nyob huv YouTube hab tsis muaj nyob rau huv Google le. Rau qhov thaum kuv ua tsis muaj leej twg qha kuv le, so nwg muaj mas yeej nyuaj heev rau kuv le na. So kuv txhaj le txam txim sab lug qha mej txhua leej txhua tug hab, yog has tas mej txaus sab hab mej ho zoo sab rau kuv hab no los mej ho has kuv paub es kuv yuav txaus sab yuav qha mej rau lwm daim video. So sib ntsib dlua rau lwm daim video kuv mam qha mej fill rau cov ntaub ntawv has tas mej yuav sau le caag le caag le caag rau huv cov ntaub ntawv. So sib ntsib dlua.